Zedi, mo finn prezid le komite tripartit e, on va dir, lobzektif se pou kapav konpans le pouvwar dasa de bann anplwaye. E bon, mo fer resortir ki lane dernier, linflasion ti 3,6%, e pou 2018, donk, li sitie a 3,3%. Li bon mo souligne osi ki, zeneralman, kan le to dinflasion li mwins ki 5%, dayer, nou fer le pwin zordi, kan li mwins ki 5%, kapav pa donn enn konpansasion salaryal. Selman nou, nou finn touzour, mem ki dan lepase, li finn mwins ki 5%, nou finn touzour donn enn konpansasion salaryal. E zordi, donk, nou finn deside pou donn enn konpansasion salaryal de 400 roupi across the board. Nou pou kontigne, malgre ki li ti prevwar ki le negative income tax e le allowance de 500 roupi ariv a term desam 2018, nou pou etann li pou ziska 2019, parski apre, kouma zot okouran, ena enn review ki fer par rapor a saler minimum. Donk, vwala, ankor enn fwa, zordi, se enn lexersis ki nou pe fer pou nou kapav, e mo bizin dir, mo salie bann lapros de bann kamarad sindika, ki finn, toutolong de bann diskision, inn korek e finn sirtou ena enn diskision fran e kot nou permet, biensir, osi, les zot fer le pwin lor enn sertin nonb de bann size ki pa direkteman lie a nou diskision zordi. E nou finn osi, biensir, et a lekout de reprezantan de patrona ki finn exprim kanmem ki dan sertin sekter, ena enn sitiasion difisil, mo pa bizin al enimere, nou tou kone, e ki la osi, nou fer enn lapel a zot ki zot bizin fer sa zefor la, pou ki kapav ena, esey gagn enn konsansis. Les mo fer rapel osi ki manier sa gouvernman la finn ranforsi Leta Providans dan enn manier san presedan. Mo donn zot enn sif, le bidze pou proteksion sosial pou sa lane la finn atenn 35,2 miliar de roupi, konpare a 22 miliar de roupi an 2014. Sa reprezant enn ogmantasion de 60%. E parmi bann mezir ki nou ti'nn inplemante, nou fer rapel, pansion vieyes, pansion bann dimoun ki an sitiasion de andikap, vev, orfelin. An 2014, pansion BRP ti 3623 roupi. E kouma nou'nn ranpli nou langazman ki nou ti pran avek lepep, nou ti fer li vinn 5000 roupi. Azordi, li 5810 roupi. E avek la desizion, donk, pou donn enn konpansasion salaryal de 400 roupi, nou pe pran langazman ki nou pou ogmant la Basic Retirement Pension par 400 roupi. Donk, an zanvie 2019, li pe vinn 6210 roupi. E biensir, pou ena bann ogmantasion lor pansion vev, pansion orfelin, et cetera. Li bon osi mo fer rapel ki nou finn vinn avek bann mezir istorik kan nou ti adopte negative income tax pou donn enn sipor a bann anplwaye ki trouv zot oba de lesel. Apre, enn mezir ankor pli istorik, se adopsion de enn saler minimum. Donk, zordi, kan mo get ki kantite dimoun ki pozitivman afekte par bann mezir kouma allowance ek negative income tax, Li extraordiner. Ena 70 000 dimoun ki pe benefisie de sa azordi. E li bon osi ki mo dir, donk, par rapor a desizion ki nou finn pran azordi, linplikasion finansier pou bann sekter. Pou gouvernman, li pou kout nou 540 milion de roupi, donk, anplis ki bizin peye. E pou le sekter prive, li 1 miliar 845 milion de roupi. E sa pou kout o total a lekonomi 2 miliar 385 milion de roupi. Sa konpansasion salaryal la pe tous pou le sekter piblik, 104 000 anplwaye, e pou le sekter prive, 359 000 anplwaye. Donk, nou pe koz 463 000 anplwaye, donk, ki touse. Alor, pou konklir, mo kapav dir ki, malgre enn sitiasion difisil e extrememan insertin o nivo internasional, mo pa krwar mo bizin al mansionn tou seki pe arive. Mo, zot pe trouve lor lager di komers internasional, Brexit, linsertitid ki ena, nou mem pa kone ki pou arive la dan kelke zour, le pri di petrol ki finn ogmante pandan enn sertin tan e ki sa lane la inn bien varye, ena diferan, a tel pwin ki inn vinn enn pri extrememan for e ki finn afekte boukou nou lekonomi. Donk, malgre tou sa bann kiksoz ki pe arive la, nou finn, donk, fer lefor ki bizin e nou finn fer enn apel avek le patrona osi pou fer lefor ki bizin, parski, kouma nou touzour dir, sa lexersis de tripartis la, nou toultan dakor avek sirtou bann kamarad sindikalis, ki li enn lexersis inportan, li esansiel, li finn kontribie e li pe kontigne kontribie avek sa gouvernman la pou ki nou kapav amenn plis ankor de lape sosial e nou kapav fer lazistis sosial osi, an term de desizion ki nou pran. E donk, mo espere ki zordi, avek sa desizion la, be, nou kapav gagn enn konsansis an zeneral, e ki nou tou kontigne, biensir, travay pou ki nou fer lepei kontigne avanse e nou fer osi lesor de bann travayer ameliore, e nou kre lanvironnman neseser pou nou kapav permet nou bann lantrepriz vinn plis, vinn viab e kapav kontigne investir davantaz, kouma mo fer enn lapel zordi o sekter prive. Vwala. Mersi boukou.